Bob blwyddyn ar yr ail o 15 o Ebrill, mae'r byd yn dod at ei gilydd i nodi diwrnod Haemoffilia y byd. Achlysur arwyddocaol sydd yn ymroddedig i godi ymwybyddiaeth am Haemoffilia ac anhawdera gweudu etifeddol eraill. Mae'r diwrnod hwn nid yn unig yn atgoff o'r heriau a wynebir gan y rhai sy'n byw gyda'r cyflwr hon, ond hefyd yn ein gyfle i ddathlu datblygiadau mewn triniaeth sydd wedi gwella ansawdd ei bywyd yn aruthrol. Mae gan Haemoffilia, a elwir yn aml clefyddau brenhinol, gysylltiad hynod o ddiddorol ond trasig ar ddeuluoedd brenhinol Ewrop, yn benodol yn ystod y canrif dwytha a'r canrif cynt. Yn fwyaf nodiedig efallai disgyniodd Brenhines Victoria o hi efo, da ni'n meddwl, yr miwtaniaeth yn y gennin Haemoffilia nath wedyn parhau drwy'r teuluoedd brenhinol Ewrop oherwydd nifer o blant gafodd Victoria ac yr prodi, cymdryd ac yn y blaen nath achosi'r miwtaniaeth Haemoffilia i godi lefelau eitha uchel yn y teuluoedd brenhinol Ewrop. Anhwylder genetig ydy Haemoffilia sydd yn amharu ar gallu a'r gwaed i geilo. Felly pam da ni fel arfer yn brifo, cael toriad i'r croen, a da ni'n dechrau gweudu. O fewn chydig o eiliadau, munuda ar y hira efallai, fydd yr gwaed yn dechrau arafu a wedyn yn ceilo, a fydda ni'n cael stopio i'r gweudu. Efo pobl sydd gyda Haemoffilia, tydi'r broses yma ddim yn digwydd fel mae o'n bobl sydd ddim efo Haemoffilia. A oherwydd hyn, da ni'n gweld bod cleifion sydd efo Haemoffilia, maen nhw mwy debygol i weidu a gweudu'n drwm. A wrth gwrs mae hyn yn gallu fod yn eitha sylweddol i iechyd terfynol y claf. Yn y Deyrnas Unedig, mae yna rhai filoedd o unigolion yn byw gyda Haemoffilia. Ar y cyfan, mi ydyn ni'n gweld bod y mwyafrif o'r cleifion sydd gyda Haemoffilia yn ddynion neu hogia. Chydig iawn o ferchaid sydd yn datblygu Haemoffilia, ond mae o'n berffaith bosib, mond bod o ddim yn digwydd mor aml. Wan, pam yr gwahaniaeth yma rhwng dynion a merchaid? Pam bod un mwy tebygol i ddatblygu'r afiechyd yma, y cyflwr yma, na'r llall? Wel, mae i gyd yn dod lawr i'r mecenwaith geneteg o sut mae Haemoffilia yn cael ei drosglwyddo. Da ni, fel anifiliad, efo niferoedd o genyna sydd yn ymdrin â'r proses ceilo o fewn y gwaed. A da ni'n galw hein yn ffactorau. Mae'r dau o'r ffactorau sydd yn ymwneud â Haemoffilia, ffactor 8 a ffactor 9, mae hein wedi seilio ar y chromosom X. Mae gen merchaid 2 gopi o chromosom X, pan mae mond 1 copi sydd gen dynion. Felly, y tebygrwydd ydy, hyd os ydy merchaid efo fersiwn sydd yn creu Haemoffilia, siawns ydy ar yr ail gopi o'r chromosom X, mi fydd yna fersiwn o'r ffactorau ceilo yma sydd yn gweithio'n champion. Mewn dynion ar y llaw arall, oherwydd mae mond 1 copi sydd gyda ni o'r chromosom X. Os ydy'r copi o'r un o'r ffactorau yma ar y chromosom yna felly ddim yn gweithio, wel, mae'r unigolyn yna yn mynd i ddatblygu Haemoffilia. Mae gyda ni ar y fwyafrif 2 fath o Haemoffilia. Haemoffilia A, sydd yn ymwneud â ffactor ceilo rhif 8, a Haemoffilia B, sydd yn ymwneud â ffactor ceilo rhif 9. Yn hanesyddol, Haemoffilia B oedd yn cael ei galw'n clefyd yn Nadolig. Dim oherwydd bod o ddim byd i wneud, bod o wedi cael ei ddarganfod o gwmpas Nadolig, na dim byd fel hynna, na ac. Ond oherwydd na y claf gath i adnabod gyntaf bod o efo'r cyflwr yma oedd enw Mr Christmas. Wan, dyddiau yma, tyda ni'n gwneud hynna, tyda ni'n enwi afiechydon ar ôl llefydd a pobl. Gath yr enw i newid i rhywbeth dipyn bach mwy niwtral, sef Haemoffilia B. Mae sut da ni'n trin Haemoffilia yn y blynyddoedd dwytha yma wedi newid yn sylweddol a wedi newid i'r gorau i'r cleifion. Yn hanesyddol,
yr ffordd oedden ni'n ymdrin â haemoffilia oedd rhoi trachwysiad elfennau gwaed o berson i berson. So, y gobaith oedd o drachwyso gwaed o un unigolyn i unigolyn sydd efo haemoffilia. Fysa ni'n codi'r lefelau o'r ffactorau cael mae fyny yn ei gwaed nhw. Yn anffodus, mi oedd hyn yn gallu arwain i unigolion efo haemoffilia ddal feirwsys heintiedig fytha hepatitis E a HIV. Dyddiau yma, be da ni'n neud efo haemoffilia ydy, da ni'n creu yr ffactorau cael yma yn y labordy. So, da ni'n ei tyfu nhw ac yn ei roi nhw at ei gilydd mewn tanciau mawr yn y labordy, a da ni'n gallu tynnu mond y ffactorau cael da ni angen, rhoi nhw mewn injection, a wedyn pa mae'r cleifion haemoffilia yn dechrau gweudu, da ni'n medru cymryd yr injection a rhoi y lefelau o'r ffactorau cael yma i fewn i'r claf mae nhw angen i nadu nhw weidu. Ac oherwydd y datblygiadau yma, da ni'n gweld yn y flynyddoedd dwytha yma, mae hyd oes cleifion haemoffilia wedi estynnu yn sylweddol. Ond hefyd hynna, mae ansawdd i bywyd nhw wedi codi yn sylweddol hefyd. So, fel ydyn ni'n adnabod diwrnod haemoffilia i'r byd, da ni'n gallu adnabod fod hi'n ymdrech fyd-eang i dynnu sylw at yr afiechyd yma, a pam mae'n bwysig i ni wneud. Ond hefyd yn adag i ni edrych ymlaen i'r dyfodol am yr newidiadau sydd yn mynd i ddod yn bendant yn y degawdau nesaf yma. Enghraifft, datblygu technolegol i newid genyna cleifion a haemoffilia, so fod ddim angen dim triniaeth yn y hir dymor. So, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, gobeithio bod chi wedi ddysgu rhywbeth. Diolch unwaith eto.